Kita kadamang dainang na wahulongi hami di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Amanginang sauti kupabotohok kami di bagasan sa mingguon tujuluanon upajulo kami akajamita na harus na pasaton nami di minggu naro puasa alana partiken nami di minggu naro lumaya sibuk alana madohoti sinodi kami amanginang. Marpangiduak kami nang pehupahatop pami jamitaon ang giat lampatugon haporsyot ta lamanabay akapangatusyot ta tujuluan nyaryo. Amanginang tapason ng maruhat ta martangyang mahita. Damini debata na sumurong siyan saluh na roha. Imana mga ramoti ati-ati roha do pikra muna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saur tuhita dienet may siyan barita nauli na sinura di si Lukas bidu 10 mamuka may siya na yasada ro dia walu odo hata ni tuhatta dungi dia tahumma tunasida uppa masada pabua ikot totong nasida martangi yang naso tu palibak odo hatana adong ma dinasahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang diparduli hojolma ale adong ma dihutai paropuan nama balu naro manopot iba nama dok Pitoria maralohon aloki. Jadi leleng dang rikok rohana. Alenin nama muse di bagasan rohana. Tutudo. Dakwa biari di bata. Jaladang parduli yau di jolma. Alehu pitori nama baluon. Ala dineng-neng yau. Ati beharo ibana maun muse mengariang yau. Dungi di dot Tuhanima. Tangyo kamu nama padok ni panguhum nageduki. Ya debata tungso pitoran nama akka na pinilikna. Akka nama jo ibana arian doh bongin. Tung pagegeron nama dinasida. Hudok madihamu. Magira ma pitoran na nasida. Alay tagamun jupang anak ni Jolmaima hapor siyaw di tanoon. Di haroronay. Ido yang gusahat na. Amanginang nahinayolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan parngulot ta di apala partikya si sonaryon. Somaldo amanginang molo hira-hira majalo hita tu sasahalak dua dorumang na. Dilehon na hita pangidui manang daw. Na pasti molo dileon na hita pangidui las rohatta taruli hita marulup-ulup pita. Alay molo dang dileon na hita pangidui olo do jut rohatta. Jala somal na amanginang ditikki si hete-heteotta. Molo hita pangidu salah sesuatu tunaturasta. Isarana waktu di hamen ekonomi mulu mangidu wang sikola ma isarana kami. Welek-lek kami do terus. Welek-lek kami. Sampai ujungna dilehon inong nami manang among nami. Ale ragam duhu bekan usaha. Olo masih patah di doko julu karejo. Olo masih patah di doko julu panen. Olo masih patah di dokon ikonima berprestasi dokal na asik. Nah pasti AHP na di dok naik oleh kami asal ma dilehon hobartu na hupangi do kami. Hurian yang longa di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jamita na satu hita di apala partikyanom. Takasdo di patupa Tuhan Yesus sada parupamaan manang sada upama
taringot ima pangajari taringot tutangia. Pangajari no di pasa ima Tuhan Yesus Kristus tu akan naposona do tu nasoporsea. Jala sahak matu hita. Dupa ma Tuhan Yesus ma adong masahalak paropuan nama balu. Naro ibana manopot sada panguhum. Jala panguhum na tinopot na dada panguhum na tigor. Panguhumi dang mabiar tu debata. Jala panguhumi pedang peduli tu donga jolma. Tabayak ko mamangina. Dang mabiar tu debata. Jala dang olo peduli tu jolma. Berarti luar biasa bejakna. Luar biasa takangna. Luar biasa parangnya di panguhumon. Jadi ditikin naruh paruponnya manginang. Mangido pangurupio. Mangido asa dipitori panguhumi parupuan siya nakalona. Parjoli do kunda kanendang olo. Alay padua kon. Dung di sosak ima parupuan ni ibana. Gabi olo. Bahasa olo ibana. Dan ala na maroha. Dan ala na muba ibana. Dan ala na gabi asirohana dao. Di bagasan ke terpaksa do panguhumi gabi mamitori paropuani ala na unang diganggu paropuani beibana. Amang inang upama do na binani Yesus. Dung dipatolas Tuhan Yesus songoni. Dido ima Tuhan Yesus mamusena. Ia debata tungso pitoran nama akka na pinilik na. Di patudos debata mau do hadirion na. Mono pangum na takampe gabi olo mangurupi. Hape debata ima debata natigor debata parhorong roha. Berarti ibana pe olo mangurupi. Na perjolo sali amanginang na nangdohonan ni Tuhan Yesus Kristus asa unang marnaluja jolmai martangiang tu debata unang gabeleba jolmai marpangi dua tu debata monotumpe selalu akan na pinangido ni jolmai dan tor di jalo do peditiki alana amanginang buasa tu masa rekod diajari Tuhan Yesus son. Gudang do jolma di hati satu sonari amanginang. Di roha do pikiran na. Songon na dipikiri do songon na mangata sabi rawit. Di si dialang tor di si masyarakat. Di si dipangido. Tor di si ditulupi debata. Molurang ditulupi debata. Tor muba rohana. Tor ditadik ko debata tor marungut-ungut. Bahkan tor maburai debata. Dipaingot Yesus Kristus matuhi taganuk marsada-sada. Unang marnalu jahita mangidot ti debata. Unang marnaleba hita mangidot tu Tuhani. Ibana debata parholong roka. Ibana debata na totong mangalim akan narikot di tonga-tonga na kaparngulota. Ibana debata na totong maparmudu-mudu parngulota. Alani amang na totong mahita mangido tu debata sen nasa rohata. Sen nasa pikirata. Jelas sen nasa ate-ateta. Di bagasan pangiduat tai. Tulupan di debatado. Hobar tu sakap ni debata. Na paduan amanginang. Siyanatan ni Tuhanon. Nang diajari do tu hitaganuk marsada-sada. Asa tutu si tutu porsia di debata. Asa unang mel-mel hapor siapa. Mula ujahan nasa tu ita dia pagasan partikenon. Didok nunga huida debata. Di dia do hita mangida debata. Di pangurupin di debata. Memang sipatado hita mangida debata di tonga-tonga nila sarohata. Sipatado imataida debata di tonga-tonga parsoryota. Na pasti ikon
do debata di tonga-tonga nya kaparngunutta. Baik di las ni roha manang di habuk ni roha. Baik di hadameo. Manang di bagasan akasi taon. Mangida debata berarti maka porse debata. Mangida debata berarti mapurus imatu debata. Amanginang naparpudi sahali. Buasa maikon idot ta debata. Manang songo dia do kita na mangida debata. Jolma na mangida debata. Dapok nama hadamio dolas di roha. Tidak ada orang yang bertemu dengan Tuhan menjadi gelisah. Tidak ada orang yang bertemu dengan Tuhan menjadi sengsara. Tidak ada orang yang bertemu dengan Tuhan menjadi bunuh diri. Tapi justru ketika kita bertemu dengan Tuhan di kita ida debata, di sido dapat talas di roka. Mula di bagasa si taono kita amanginang dung taida debata, dung pajumpa kita dok debata, dung ima di patarinang debata hadirionna. Di sido dapat tahadamioni. Di sido dapat ta olopolopi, di sido dapat talas di rokai. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Asa tahida debata, iko totong do kita makaporasa debata. Bagaimana mungkin kita melihat Tuhan kalau kita tidak beriman kepada Tuhan? Maka Bapak Ibu, mari sungguh-sungguh beriman kepada Tuhan. Mari sungguh-sungguh percaya hanya kepada Dia. Mari sungguh-sungguh menyerahkan hidup sepenuhnya kepada Dia. Ditiki na sungguh-sungguh kita mangidup pangurupi itu debata. Disido debata mangurupi hita hubar tuaka lomo ni rohani debata. Aleni amanginang tapi bagas di bagasa rohata. Ha porsyota tu Yesus Kristus. Disido hita mangida debata. Ha porsyota tu Yesus Kristus. Dung taida ibana. Disido dapot ta hadamio dolas ni roha. Holang di bagasan Kristus sido hadamion. Holang di bagasan Kristus sido haluaon. Jala holang di bagasan Kristus sido ngulus saliling nililing na. Amin. Martanya kita. Moliate ho pasa roha nami tuho debata nami, debata Jahoba, debata parang roha na sumurong. Tungataruli hami Tuhan, marhiti hiti hatam. Paluas mahatamon, lampatugun ha porsyon nami, dinalam madalani akarir nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasumasu.